Gada ng 56 anyos na padre de pamilya kan pagbabadilon sa luwas kan sa indang residensya sa barangay Inamnan Pequeño Ginubatan Albay, magalauna kasubagong aga. Sigun sa patura kan Ginubatan Municipal Police Station, kasubagong alas 2:10 nin maaga, nagpasiring sa indang istasyon ang agi kan biktima na binistong si Joseph Tolosa. Nga ni ipaabot sa indang kaaraman ang pambabadil sa iyang ama kan dain na bistong kagibo. Kun sa tulos man subuot nin dain ning respondihan asin naabutan ang duguan na si Noli Tolosa na 3 metro sa naan distansya sa pagsadiri kaining bihikulo. Iyan po ang pigahanap ng sa ngunyan. Itong mga taong na posibleng nakahiling dumantanganing iyang gibuntang witness para ma-identify ta itong guminadan duman sa biktima. Na-recover sa pinangyarihan ang empty shell kan kalibre 45 badil, slag, asin mga personal na gamit kan biktima. Daiman direktang masabi pa kan Ginubatan Municipal Police Station kung panguhold up ang nangyari huli tamay uman subuot na nawawarang gamit ang biktima. Sa ngunya na kwan taon po sagot sa mga nakalipas, parang nahiling ko na primerong insidente na araw kaning may binadil duman na sagot nun yan dahil pa namin bidan kung sisang perpetrator o kaya puminadil. Sa mga patanid ko man sa mga tao kung may nakakaaram o may nakahiling man kay itong pangyaring ito, makipagtabangan po sa kapulisan, tanganing matawan ta po ning hustisya itong biktima. Papa sa iraro man sa otopsiya ang bangkay kan biktima. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ng investigasyon kan otoridad nga ni masusugan kagibo asin kun ano ang motibo sa krimen. Hinagad man kan patura ang kooperasyon kan residente sa lugar nga ni mas mapadali ang pagresolbar sa nasabing insidente. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda.